Kalau tapiliah awak ambacang nan batambiluak, iyo kan, tamasuakan ka dalam karuang tomat nan busuak, tapakai antimun bungkuak. Ah, itu dia. Jadi kita harus jeli. Kalau ndak ado wakia di awak, ndak ado nan ka manyuarakan kabanaran. Awak urang biaso ko sajo ndak bisa doh, Pak. Kalau ustad mah terbatas madeko ka jamaah masjidnyo. Diundang lo urang itu. Tapi kalau kita ada wakil kita di parlemen, itu dia bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak lataknyo nagari Piladang dalam Kecamatan Aka Beluru, mangko talambek kami datang, jalan bakelok bakeh lalu. Alhamdulillah, disampaikan juga oleh Allah di lokasi Masjid Al-Furqan Piladang. Lai sehat ya, Pak-pak, Ibu-ibu? Saya sebenarnya semenjak tadi sudah ada judul pengajian tu nan ka disampaian. Sabalun ambo tadi diimbau, kedua-duanya beliau, ustad nan jadi protokol, pengurus musajik, mambisiakan ka ambo mintak sumbangan. Nah, tapi ado lo judul baru, jan golput, a nan ma nan kayo ko judul ko. Ah, kaduo-duonyo se. Ah, iyolah. Beko agiah sumbangannyo. Ternyata gobah yang cantik ini, mungkin 2 tahun yang lalu, alun modeko gobah ko lai. Ambo ka lalu jo mirit gago ka Mungka, ka Mahek, ka Muaro Peti. Ya kan? Kamari jo lalu mah. Sabab ndak ado pesawat ka Muaro Peti tu. Jadi terpakso naiak oto. Tapi nyo japuik. Nah, karano urang gaek ko harus dijapuik lai. Ndak bisa bajalan sorang. Tambahnyo ndak, bininyo ndak lo ado lai. Atinyo rusuah-rusuah tu disuruah bajalan sorang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Wa qala aidan, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innas sakhiya qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar. Rawahul Bukhari wal Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Furqan Piladang, yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat yang di tengah masyarakat ditinggikan sarantiang, didahulukan salangkah. Jadi, pemimpin ko ndak buliah duo langkah doh, Pak. Aja lai 10 langkah, duo langkah tu ndak buliah dahulu dari awak. Jadi, nyo kalau tasasek, bisa dipacian di balakang, "Ko sasek ko, Pak." Ah, itu hebatnyo urang Minang tu. Pemimpin, ketua, hanyo didahulukan salangkah, ditinggian sarantiang. Kalau 10 rantiang, susah awak mangajanyo mamanjek ketek. Nah, hebat urang Minang, kan? Alhamdulillah. Moga-moga seluruh beliau-beliau yang kito tinggikan sarantiang, nan didahulukan salangkah, memegang jabatan dengan amanah. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian kito doakan basamo-samo alim ulama awak. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo kampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita juga sehat wal afiat. Indak ado nan manjadi ulama kalalawa. Di Piladang ko, kalalawa tu namonyo? Oh, kalalua, ya, ya. Tapi ado bahaso lain, kalong. Kalau bahaso Indonesianyo, kelelawar. Ado jo di bahaso ciek lai disabuik urang kalaluang. Kalaluang, kalaluik, iya kan? Kapalo gambu-gambu, ka pulang ka ateh bukik, rumah bini indak tantu. Ha. Baa nan ulama kalalawa tu, Pak Ustaz? Mereka semuanya berkata beriman, tapi tidak istiqamah. Kalau ulama yang akan kita ikuti itu beriman dan istiqamah. Nah, di dalam surat Ar-Ra'du, dalam surat Fussilat atau surat Hamim Sajadah. Jadi, Fussilat itu dua nama suratnya, Fussilat garis miring Hamim Sajadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah. Tsummastaqamu, kemudian dia istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan kepadanya untuk menjaganya beberapa orang malaikat. Nah, kalau malaikat nan jadi security-nyo, aman ndak? Aman. Karena malaikat ndak bisa dilawan oleh manusia. Ndak satu pun manusia, apapun kepandaiannya, melawan malaikat. Ado ndak guru silek di Piladang ko nan kalah malaikat maut dinyo? Nah, guru silek tu nan maningga. Padonyo pandeka. Di malaikat maut ko ndak bisa dipandekai dah. Tatap awak kalah. Ha, jadi orang yang beriman, yang istiqamah, itu dijaga oleh beberapa orang malaikat. Ndak satu, Pak. Banyak malaikat menjaga. Maka di sana disebut jamak malaikah. Banyak malaikat menjagonya. Iya kan? Jadi orang beriman banyak. Orang mengatakan Tuhannya Allah banyak, tapi yang istiqamah tu ndak banyak. Kalau ka pemilu ko, amuahnyo manarimo pitih 50 ribu. Ya kan? Untuak manarimo itu, mamiliah iko aja. Atau ndak urang ndak punyo pendirian. Ado jo nan tak tantu dah, Pak. Sakalian urang manyogok, partai ko, partai ko, nyo tarimo sadonyo. Hanyo ndak sato mamiliah. Golput nyo. Ai ko paliang babayo lo urang nyo. Panduto. Tapi salahnyo di urang nan magiahnyo. Ado ndak nan hadir kini ko caleg? Ha. Iya kan? Tarimo sajolah, badoa ka Allah, "Ya Allah, gerakkanlah hati urang kampuang ambo ko mamiliah ambo, ya Allah." Jan main pitih. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Urang manyogok jo manarimo sogok, ndak badoso doh, ndak ado dosonyo, tapi lansuang masuak narako. Sabab itu bunyi hadis tu. Kalau badoso, bisa jo minta ampun sabalun mati. Ko ndak, orang yang menyogok dan menerima sogok sama masuk neraka. Yo, ari kan alun kiamat lai, Ustaz. Ada neraka dunia. Contoh, ado urang kayo, Pak, umuanyo baru 39. Kayaannyo lah triliun. Bara kekayaannyo? Triliun. Tapi asa makan kuah satenyo, jo sate, tu kakinyo ko bangkak dari tumik sampai ka ateh, ndak bisa dipijakan. Makan dalidih ndak bisa tagak. Makan bayam ndak kalua suaro lai. Kuniang talua kalau nyo makan, lansuang kolesterolnyo 500. Kalau nyo maminum teh talua jo susu, ibu-ibu dan bapak-bapak, lansuang darah tinggi, paniang. Iya kan? Kaum muslimin, nan buliahnyo mamakan kantang babuih sakarek. Atu neraka dunia tu, Pak. Semuanya lengkap. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Pitih batino dinyo. A nan nyo garik, balipek ruah luntuangnyo. Tapi mato ndak amuah lalok, ndak ado nan buliah dimakan, umua 39. Kalau lah 72 tahun sarupo ambo ko, lah nyo suruah di dokter, kurangi makan iko, Pak, Pak, tu ndak ado. Sabab lah lamo dipakai umua ko. Ako 39 baru. Begitu dia disiplinnya memelihara kesehatan, ndak ado nan nyo makan lai, kecuali kantang babuih sakarek tu. Asa disalahi dari itu, sagalo panyakik timbul. Ako ciek lai, yo kan, ka Tidiang tu jalan-jalan se. Jan mangecek-ngecek, mancaliak tatap kamari. Baitu se maresek pitih tu. Kalau dipiliah-piliah pitih tu, tapiliah se nan 1000. Mancaliak se ka ambo. Iya kan? Ndak salah ambo tadi, pinyo malu lo mangecek lah ambo pinteh. Se ambo urang Minang jaleh ambo. Kalau sudah, apo ko kecek ambo? Ah, namonyo? Kubah. Aku po bautang baru sangah. Iya kan? Ah, jadi utang ko nan ka mambayia pangurus musajik atau kaum muslimin? Ah, kagunaan pitih tu untuak itu. Iya kan? Ah, tu gunonyo. Nanti ambo tarangan baa kedudukan awak bainfak ko. Bara balehnyo jo pitih, a nan ka dapek di awak, baa di akhirat. Tapi kito bahas iko dulu, nan tadi. Akhirnyo sakali nyo bao dek urang makan martabak Mesir. Martabak Mesir tu ado talua, luponyo. Oi, indak tangguang parah sakik. Akhirnya pergi ke Singapura, hatinyo ndak bisa dipakai lai, mangareh. Liver namonyo. Ndak bisa dipakai lai hati tu. Harus dibuang, dituka jo hati baru. Allah ka manolong samantaro, nyo dari Hong Kong asalnyo ko. Kalau Hong Kong tu bangsa apa itu? Bangsa Cina. Tapi dia berusaha di Padang. Namonyo ndak buliah disabuik doh. Gunjiangnyo, ko contohnyo narako dunia. Jadi di dunia ko ado narako. Ciek lai kalau balaki carai, balaki carai, itu lah tamasuak narako dunia itu. Iya kan? Kok sia panyababnyo lah narako dunia tu, ndak ado bahagia aja. Balaki carai, balaki carai, balaki carai. Itu saja. Iya kan? Nah, tu. Nah, rasokan dan tanyo diri awak, baa mangko cuiko ambo barumah tanggo. Iya kan? Jadi, dapeklah hati urang nan mati kecelakaan, kapalonyo cayie, hatinyo kan ndak baa tu doh. Ruponyo pamilinyo ndak mau magiah sado, walaupun lah mati adiaknyo tu. Nyo jualah hati tu 90 miliar. Ha, baru nyo magiahan. Agiahnyo pitih 90 miliar, anyo agiahan hati ko. Ha, tu diawetan hati tu lu, malakik cangkok. Ya kan? Nah. Bara balinyo? 90 miliar. Jadi, dinyo dek urang kayo tu ndak jadi masalah. Manjaleh nyo sehat. Nah, lah dibayia sagitu. Tapi ketika dilakukan pencangkokan, listrik PLN alun sarupo kini lai. Kini kan ado alatnyo. Ndak ado padam lamo lampu lai doh. Iya kan? Lampu mati, diiduikan genset mati. Caliak minyaknyo kosong. Iya kan? Di SPBU minyak ndak, urang manjua enceran abih. Maka gagallah operasi tadi. Akhirnya dia meninggal. Ah, kekayaan triliun, nan dimakan lah bapuluah tahun ndak ado nan buliah, awak mudo baru. Tu mati, masuak narako lo lai. Iya kan? Ah, itu salah satu neraka dunia. Makanya urang nan manyogok, ingek-ingek yo, Pak Caleg yo. Jan manyogok ndak? Dangalah kecek urang gaek ko. Kalau ambo lah gaek lah, wajar se ambo manasihati nan mudo-mudo. Sabab caleg ndak ado nan gaek nyo. Nan agak gaek tu je Pak Prabowo tu nyo. Ya. Tu ndak ado lai. Tapi dek ati liau kareh, alhamdulillah nyo. Ya kan? Nah, kaki lah tengkak jalan, bini ndak lo ado. Ha, ini bapak-bapak ini, kan. Ayo. Nah, jan lah cubo manyogok-nyogok. Finnar, ndak ado doso doh, tapi masuak narako. Akhirnya orang tadi meninggal. Kalau kiro-kiro tuonyo 10 tahun dari bininyo, umuanyo 39 mati. Bara umua bininyo? 29, mudo baru tu. Malah urang kini, guru, dosen, lah 53 gadih je baru. Banyak diadok urang ka urang ka mati bini ko mah. Sinan taunyo ambo, anak gadih perawan, pi umuanyo lah tuo, pi kok dibandiang jo ambo, mudo jo baru tu, ambo lah 72, nyo 53. Iya kan? Nah, jadi kalau ado anak gadih kini nan mandanga ambo mangaji ko, sadang sayua tu segar, jua lai. Kalau lah tinggi matoari, layuanyo ndak dibali urang lai. Iya kan? Ha. Urang bakarajo, entah pandiriannyo nan model tu, entah apa. Dek nyo bakarajo, ndak paralu laki lai. Tapi dia menyalahi sunnah Nabi. A nan kecek Nabi, "An-nikahu sunnati." Ini untuk urang mudo. Mangko ambo baituan, sabab ambo lah tuo. Lah pernah nikah. Lah bara lamonyo babini tu, 43 tahun 2 bulan. Kan lah lamo babini tu. Akhirnyo lah mati, umua lah 72, ndak paralu babini juo lai doh. Pi nan bujang-bujang babini lah, ari acok gampo, gunuang marapi malatuih taruih. Kalau anginnyo pai ka sinan, abunyo ka Pariaman jo ka Padang, tutuik bandara. Ha, ambo sudah pulang wirid di Malaysia, ya kan? Diberitakan Bandara Padang ditutup. Nah, untuang ambo alun barangkek lai. Ado kawan lah barangkek, babaliak pesawat tu ka Malaysia baliak. Bandara tu tutuik. Jadi bisuaknyo lah tabukak. Pulang samo jo kami lai. Batambah banyak isi pesawat tu pai ka Padang. Nan kapatang ndak dibarangkekan tambah. Jadi kalau ari gampo tu, ari paujan tu, banjir acok, jalan ka pangkalan acok putuih. Kalau gampo ari malam tu ado nan ka kalian paguik. Sia bini awak. Kini kalian mambujang tataruih. Iya kan? Pitih ado, pancarian ado. Lalok jo surang mancingkuak se. Tu madok ka Gunuang Marapi tu, tapi itu se. Urang baralek jo itu ari akaik. Ya kan? Karena menikah sunnah, sunnah Nabi. Sekarang lagi, apa lagi yang nan sulik, Bu? Apo kecek Nabi lah basuo. Apa itu? Nanti hampir hari kiamat, perbandingan perempuan dengan laki-laki, antah ciek jorong tu, antah ciek nagari, 50 urang padusi, ciek laki-laki sinannyo. Ha, kini lah bara? Lah ciek lapan. Lapan padusi seluruh dunia ko, ko dunia ukurannyo ko, ciek urang laki-lakinyo. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Cubolah ibu pikian tu. Kan? Nah. Ini kama? Urang-urang nan balaki, lakinyo kayo, indak lo amuah dimadu. Aturannyo kalau laki tu kayo, awak mancari bininyo ciek lai. Itu padusi nan gadang tu pahalonyo. Supayo urang lain balaki lo. Laki-laki lah kurang. Ado nan ka kami tiru itu, Ustaz? Ado. Ambo ndak baduto, ndak mambuek-buek curito. Nabi Ibrahim, istri beliau yang tua namanya Sarah. Ya kan? Sudah berusia pernikahan itu 75 tahun, beliau belum dapat keturunan. Abah mangko ka kami, saya mancaliak, Ustaz, ibu-ibu urang padusi. Ya kan? Nan ka ambo curito ko bini Nabi Ibrahim. Kan padusi tu. Sudah mandi sore, tamanuang-manuang lah beliau. Datang istri beliau ko di lakang. "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah na aia di muaro. Ambo caliak gak tamanuang bana Daim kini, a nan bapikia?" Awak lah gaek-gaek, lah lamo manikah, lah 75 tahun, alun dapek keturunan. Ambo ingin punyo anak ciek sajo jadi laki-laki. Nyo picayo lo dek Allah jadi rasul. Manangih lo bininyo ko. Baa ko nangih, tasingguang jo Uda? Indak. Ambo lah lamo keropos, Da, eh, menopause. Ya kan? Ndak mungkin ka manganduang lai doh. Tapi ambo caliak urang laki-laki sehat, lah tuo ko, babininyo jo nan mudo baranaknyo. Daim, bialah ambo bakorban ka Daim. Korban a? Korban perasaan, Daim. Sabananyo kalau minum madu manih, Daim, tapi kalau dimadu, paik. Iyo tu. Ha, danga dek Pak. Tu tandonyo ndak amuah dimadu. Tu ko jan sembarang babini se. Iya kan? Tapi kalau problemnyo sarupo Nabi Ibrahim, lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak, tu lain. Indak lo inyo nak babini tu. Bininyo manganaan. "Sia nan ka bini ambo?" kato Nabi Ibrahim. "Kan anak angkek awak dulu lai takana di Daim, namonyo si Hajir. Itu gadih rancak kini. Bialah ambo lamarkan untuak Daim, untuak bini nan kaduo, mudah-mudahan dapek anak." Ha. Tu, Bu. Jadi, kalau ado ibu nan co itu, carian laki tu bini ciek lai. Pi 75 tahun dah. Lai tadanga dek Apak tu. Iko 75 hari, Apak lah nak bini lai ciek. 75 hari sudah nikah, baru ndak nak lah. Atu. Iya kan? Dilamarlah Siti Hajir ko dek Siti Sarah. Istri beliau nan tuo malamarkan. Nyo lamar jo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan ka bahaso aka biluru. Iya kan? Kato Siti Sarah ko malamar Siti Hajir. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di pakan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, bersediakah kamu menjadi istri kedua dari bapak angkatmu? Kato Siti Hajir, ko itu-itu sajo keceknyo. Kalau co itu anak ibu ka dinikahan, tando amuah nyo. Nyo urang gadih ndak paralu iyo doh. Iya kan? Anak gadih jan, iyo ka nikah kau, iyo jan, malu awak. Iya kan? Anak gadih tu mangguak atau itu-itu sajolah. Iya kan? Tapi kalau urang lah pernah balaki, tu nyo carai, atu harus dijaleh bana. Sabab padiahnyo jo laki nan partamo lah nyo cubo. Ko ditanyonyo, "Ado urang malamar lai amuah balaki baliak, Nak?" Danga keceknyo lo. "Iyo, Pak." Baru. Kalau urang lah pernah balaki, iyoan. Lai tadanga tu. Nyo baleh lo pantun ko dek Siti Hajir. Lai dapek dek Ibuk pantunnyo? Di den ndak lo dapek. Samo sajo. Kan? Dipindah se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uni manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Ambo yo berkeinginan ayah angkek ambo tu jadi suami ambo. Titiak ambo tampuang, gatah ambo palik, ceh. Kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang, ceh. Pandai lo nyo patah Minang Siti Hajir. Ya. Kalau lah co itu kan ndak susah lah tu doh. Ya kan? Ha. Alhamdulillah, dicari ari nan elok, dipiliah maso nan tapuji, akhirnyo manikahlah Nabi Ibrahim nan kaduo. Urang umua 100 tahun, dapek bini umua 18. Abang ko amuahnyo tu, Ustaz, ati no kanai. Jadi kalau ado anak gadih awak kanai ati jo urang gaek, tu jan dilarang. Ya kan? Ha. Bang ko amuahnyo, atinyo kanai. Ya kan? Kalau gapuak urang, a nan sanang yo, iduangnyo atau atinyo? Deh, apak tu gapuak nah kini yo, atinyo sanang. Deh, ibuk tu lah kuruih bana, iyo nyo dimadu dek suaminyo, nyo ndak rela, lah makan ati je. Ya kan? Ha, jadi tiangnyo ati. Begitu juga dalam hidup. Laisal ghina an kasratil mal. Tidaklah dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Ya kan? Makanya Nabi selalu berdoa, "Allahummaftah qalbi." Ya Allah, bukakanlah pintu hati saya. Kalau kita, kita tambah dengan nama Nabi. "Allahummaftah qalbi kamaftah qalbin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi." Bukakanlah pintu hati saya, ya Allah, menerima segala macam kebenaran, seperti Engkau membukakan pintu hati Nabi kami, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kalau lah kayo hati awak, apa saja permasalahan ini, kita, ibu-ibu dan bapak-bapak, tidak panik. Orang kaya hati itu disinari oleh nur Allah. Ya kan? Nah, ini dia kekayaan. Itu salah satu contoh, ya. Di ibu-ibu, ambo ndak mamaso ibu-ibu doh. Itu kan curito nan pernah tarjadi, tapi ndak ka mungkin kini, Pak, 75 tahun nikah alun baranak. Ya kan? Itu kalau taruih tu, lah bisa anaknyo 100 urang lah. 75 tahun tu. Sabab manusia ko disuruah kambang biak dek Allah, sehinggo populasinyo capek. Ha, kalau harimau ndak, Pak. Harimau nyo tahan nafsunyo dek Allah. Nyo sakali satahun, sakali 2 tahun bagaul tu. Kalau harimau tu sarupo awak, nafsu biologisnyo, Pak, hanyo banyak dari awak. Ndak ka iduik urang Piladang ko ciek je lah. Turun dari bukik siamang babunyi tu. Kan? Nyo banyak dari awak. Kini harimau tu di Pulau Sumatera ko itungan 200. Ya, ndak banyak. Ya kan? Jadi harimau tu ndak ado manggaduah bini urang, ndak ado malarian bini urang, ndak ado babini sakali sabulan, ndak ado, Pak. Nah, begitu Allah mengatur supayo awak jan nyo makan. Kalau banyaknyo dari awak tu ndak ado makanan di rimbo tu, nyo cari kamari. Ndak tantu siang malam ninyo tu doh lai. Nah, jadi banyak nikmat Allah ini akan kita kenang, maka Allah menyindir kita, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat apa lagi yang engkau dustakan, wahai manusia? Ibu-ibu alah pai ka Maninjau? Alah. Ado ikan aluih-aluih sinan, nan namonyo rinuak. Lai tahu ibu palai nan sagadang ko kan ibu urang palai mah. Babungkuih jo daun babaka. Ah, nan ciek palai tu bara ikua rinuaknyo kan. Di ambo lah ambo tanyo, paliang indak, Pak Ustaz, 2 juta ikua je. Ah, sagadang ko palainyo nyo. Pendek dari ko. Ah, 2 juta tu. Iya kan? Baa kok bisa capek urang mamasak. Yang namanya ikan boleh bangkainya dimakan tanpa disembelih. Belalang je. Ikan kecil atau besar, ya kan? Lebih-lebih ikan lauik, Pak. Kalau kalua dari aia lauik, nyo lansuang mati. Ah, kalau harus didabiah dulu, ya kan? Ndak takaja mandabiah, haram dimakan. Tapi yang namanya ikan, walaupun dia besar, ikan tuna tu, ado nan gadang dari kabau, Pak. Mulai mancaliak dibungkuih. Iya kan? A tibo di lua nyo lansuang mati. Tapi Allah membolehkan kita memasaknya tanpa, akan babaliak ka rinuak tadi baliak. Kalau rinuak tu harus didabiah, ikan ko harus didabiah, anyo nan ka didabiah rinuak tu. Kalau itu didabiah sikua-sikua, pabilo palai ka masak. Iya kan? Jadi apa yang kita lihat itu, ingat Allah di sana, bahwa Allah itu sayang kepada kita. Ke mana saja kita larikan, Allah tu sayang. Ada ndak ibu-ibu nan pakai motor kamari tadi? Baik. Bannyo pakai a? Ndak, isinyo di dalam. Angin. Kalau ibu angin tu kurang, ibu pompa di tampek urang manumbok ban, mambayia ndak? Mambayia. Sajak ibu lahia siang malam, sampai ibu kini ado nan baumua 60, ado nan baumua 40, lah bara kali. Lai pernah betong? Ambo indak lah, ambo batanyo sajo. Mambayia ndak? Ya Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lai tapikia dek ibu salamo ko, baa ko lubang iduang awak matok ka bawah. Kalau madok kateh nyo buek dek Allah satiok ari ujan, masuak aia tu tapaso lo diagiah kanopi tu. Itu sajo kaji tu, bisa mambuek manusia sadar. Tapi dek urang ko sarupo lalu di jalan sajo. Lalu nan tasangkuik je. Ya kan? Malah hari ujan, ujan sahari galek awak cindua je. Barana awak ka mamprotes atau minta tolong ka urang ahli sihir nan namonyo pawang hujan. Ah, sarupo kajadian ujan nan banjir marataan tanah di Kapur Sembilan tangko, Pak. Aculah sinan bakarajo pawang hujan kok talok. Salah. Ndak bisa itu. Jadi Allah kalau ingin menghancurkan kita hanya sebentar. Terhalang ndak ekonomi jalan putus? Iyo, urang ka mambawa tomat dari Bukittinggi lah busuak di jalan. Ya kan? Hanya beberapa jam, tapi tomat kalau masak, tibo di Pekanbaru nyo lah cair. Garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi banaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Kan ndak panjang lah tu doh. Iya kan? Ah, itulah kita perlu kaya hati. Nah, karena uang yang kita sumbangkan itu bukan pahala saja yang dapat, akan dapat ganti uang kembali. Cubolah ibu tandoi. Ibu kan bainfak tu kan? Ah, tandoilah. Akan diganti oleh Allah. Ndak ada orang pemurah yang jatuh miskin. Tadi hadisnyo lah ambo bacoan, tapi alun baterjemahkan kan? Ah, ambo terjemahkan lai. Mudah-mudahan capek. Ya, nan ka mambayia utang musajik tu ndak pangurus, urang muslimin, muslimat nan tingga sinan. Kalau ambo sato pulo, musajik ambo sadang mambangun lo. Tu angek di tapi api, dingin di tapi aia, ampia sajangka, ampia satampok. Kenapa bangun lai, Ustaz? Dulu lah sudah. Urang kami tu nan tingga sinan tu lah buliah rato pensiun, Pak. Ndak ado lai. Lah pensiun sadonyo. Dulu kutiko karajo, salat di musajik di Indaruang. Iya kan? Akhirnyo tapaso di rumah lai, pai jo ka Indaruang tu sumbayang, bara lo sewa oto. Sadangkan urang pensiun di BUMN ko, Pak, pensiunnyo tu jauah keteknyo dari pegawai negeri. Mangkonyo nyo sudah pensiun tu lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah, tu PDIP. PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, kalau ambo lai nyo baliakan dek Allah, penambahan daya ingat dan penghasilan. Bab itu, ambo diundang urang taruih ngaji. Pulang ngaji, dapek saketek banyaknyo. Ini bapak-bapak. Ko kalau ka Piladang, ko kan jauah dari Padang ko. Antah bara ko nyo agiah ko. Akan batambah jo pensiun ambo tadi. Itu lo kalabiahan ambo. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Jadi, nan paralu dipakayo hati. Ya kan? Caliak dek ibu, ibu nan mangaluan infak jo apak tadi, diganti dek Allah. Gantinyo bara, indak tangguang-tangguang doh tu, ayatnyo lah ambo bacoan tadi. "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Dengan lipat ganda yang tidak berhingga. 1 miliar bisa ndak dibuek angkonyo? Bisa. 1 triliun? Bisa. Tapi kalau tidak berhingga, ada ndak angkanya? Itu balasan Allah, Al-Baqarah ayat 245. Ambo ciek se ambo mintaknyo apak-apak nan mangaluan infak untuak biaya kubah wak. Ya Allah, masuaklah urang Piladang ko ka dalam surugo, ya Allah. Itu labiah gadang gantinyo dari pitih lai. Pitih diagiah ka abih, taranak di kabaloan ka mati, bini rancak mati jo ko ambo. Bini ambo tu rancak, Bu. Tu ko ndak ambo ganti-ganti tu. Ndak ka dapek model itu tu doh. Ko manuruik ambo mah, Pak, rancaknyo. Ya kan? Ambo ndak minta persetujuan apak. Ya kan? Cantik itu menurut mata yang memandang. Kalau manuruik ambo, ambo nikah tahun 78 bulan April. Kutiko tu, lah ambo putuihan di ati ambo, ya kan? Banyak urang tu malamar, ya kan? Sabab ambo karajo naruang. Ha, laku tu lah. Tu ibu-ibu, bapak-bapak. Urang nan gadang na ati urang, eh. Urang karajo naruang tu marantau. Tingga sinan. Anaknyo dibawo ka rantau ka. Tu gadang na atinyo tu. Bah tu ndak ado nyo mamikia ka batanak, lai lah nyo bawo lakinyo. Kalau di kampuang lai jo baru. Kalau jo awak jo, di bawah katiak awak jo. Iya kan? Itu nyo gadang atinyo. Hah? Jadi ambo malah sampai kini, Pak, mandoa ka Allah, "Ya Allah, nanti bini ambo nan maningga ko jolah bini ambo di sarugo." Masuakan inyo ka sarugo, ampunan dosonyo. Dan itu saya selalu berkirim untuk dia, baik secara materi maupun secara doa. Kalau ambo bainfak, untuak inyo ciek, untuak ambo ciek. Iya kan? Kalau ambo tuka bini, itu bini nan kini ko untuak masuak sarugo nanti. Ini ibu-ibu dan bapak. Barancaknyo bini ustaz tu, galak bapiciang dak. Suaronyo ndak kalua doh, badannyo se baroyak. Apo piciang? Rambuik garitiang, giginyo aluih-aluih, putiah rapek tu. Iduangnyo co dasun tungga, bulu matonyo bantuak samuak baririang. Ndak babitu-bituan co urang kini kan? Iya kan? Tu ndak baduto kan, batua? Ha, kalau ambo ka pai mangaji, ari ujan nyo iriangan tu, ka pintu, ka paga tu. Hanyo mabitu-bitu jo dari jauah ambo lah lakek mantel lah, nampak muncuangnyo garik. Mungkin nyo bapantun, mungkin, mungkin. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda pai mangaji baujan-ujan. Tapi tibo di rumah, pitihnyo tarimo, ya. Karano awak barumah tanggo ko karamo jo bendi, jo kusie ko nyo, Pak. Iyo apo ndak? Cubo anu inok manuan dia. Nan maelo bendi, kusie atau kudo? Kudo kan? Baa parasaian kudo maelo bendi, ko parak siang lah dijagoan, diagiah sagu. Atau tapak kaki diagiah sapatu basi, ditokok tu. Iya kan? Ah, sudah tu dilakekan pasangan, diagiah tali les suok kida. Limo panumpang barek di elo juo. Tambah jo kusie bara? Anam. Tujuah panumpang di elo juo, lah basusun kakinyo di tangah tu. Iya kan? Ha. Kemudian, talambek lari dicambuik. Kancang na lari babuih aia salero. Baiko kusie ko tingga lapau nasi, ya kan? Awak nyo parkiran sudah, tapi ndak lapeh dari pasangan tu. Nyo minta dah siap berak ka lapau. Kalau di Padang ado kadai nasi terang bulan, tu parkir bendi sinan. Lah duo kali kusie ko makan nan perak, nan kudo ndak ado nyo pabasuahan. Ah, samba dang do, itu kan? Nah, nyo agiah sasagu. Nan mato ndak bebas mancaliak. Caliaklah dek ibu, satiok kudo bendi pasti tutuik. Iyo apo ndak? Maimpa lari ka suok, nyo elo ka kida. Pernah ditanyoan urang, "Baa mangko batutuik na mato kudo tu kiri kanan tu, Pak?" "Supayo jan tampak di kudo ko urang magiah pitih ka awak." Nak nyo paolok-olok se kudo kecil. Nah, itu. Itulah awak kalau jadi kudo. Awak barumah tanggo itu mah, Pak. Nan kudo tu apak. Ambo bagai ndak pas tu. Nan kusie tu urang rumah awak. Ah, inyo mangumpuan pitih beko. Kalau lah gajian. Ndak, Bu? Ha. Tapi ternyata kalau kita ikhlas seperti itu, Pak, kalau walaupun contohnyo kudo bendi, apak jan baibo ati lu, nyo samo nyo, Pak. Tapi, Pak, semua itu sadakah, Pak, kalau Apak niatkan. Sengaja aku memberi belanja istri saya. Ini adalah karena Engkau, ya Allah. Dan ibadah terpanjanglah selama hidup sampai nyo mati atau awak mati. Jadi, ibadah yang terpanjang itu di dunia apa? Orang berumah. Jadi, manikah tu bapahalo, nak gadih. Jan mamiliah nak kalian suami yo. Lai bakarajo nyo, lai sambayang nyo, lai batanak duo kali sahari lah. Iya kan? Jan mamiliah nan kayo. Sabab sadonyo dimulai dari bawah, nak. Kalau naiak janjang, dilingkeh si urang nak janjang tu sadonyo cabiak ka rampang sarawa. Biasa ketika kita mulai nikah itu, iya kan? Kita dicubo dek Allah macam-macam. Ambo kutiko diangkek jadi karyawan, bagaji 28 ribu. Supayo nak tasiso pitih ko jo kecek awak. Dulu ambo alun tahu lai doh bajulo-julo ko dilarang. Tu samo jo bautang awak nan manarimo partamo tu, tu awak mambayia sajo lai. Ah, kalau mati awak kan mati dalam utang tu. Ah, jadi sarancaknyo pitih ko awak se maungguakan sorang. Dapek gak samiang, balian ameh. Nan samiang tu mungkin sagram mungkin. Dapek diungguakan pitih, sagram ameh, bali. Ndak usah bajulo-julo. Di bajulo-julo tu samo jo barutang. Utang tu manyeso diri. Apo lai ado lo kapalo julo-julo tu, urang sato julo-julo, 10 nyo, pi mambayia sabaleh. Untuak inyo perai ciek. Itu riba. Lai tadanga dek ibu tu? Ungguakan se pitih sorang. Awak se ma? Ha, ambo dulu dek ndak tahu lah. Umua ambo 24 baru nikah tu. Jadi kalau lah dijulo-juloan 10 ribu, gaji 28 ribu, bara tingga lai? 4 bulan sudah diangkek karyawan tu, Pak, ang babini lai, badan den sakik-sakik, ndak basuo dek den ang beko. Iya kan? Anyo carian salah dek apak anak mamak. Iya kan? Akhironyo anak mamak tu lai katuju dek awak. Bergaullah kami 43 tahun 2 bulan. Sudah tu nyo maningga. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Mujua ambo ibu undang-undang mangaji ko, ndak bakaputusan ambo maadoki jamaah rami ko dah. Jadi ati ambo nan ibo tu taubek. Mancaliak urang banyak ko gadang ati ambo mangaji. Kalau bamanuang sajo di rumah ambo ulang-ulang jo pantun tu. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Ha. Kalau ambo baco beko, indak na ibu ka manangih kalua suaro, taganang-ganang aia mato ibu. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro. Riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarek aia mato, ka banta guliang bakadukan. Ado ndak nan taganang aia mato? Bapak-bapak. Cubo lah dapat kamatian bini. Ah, jadi ambo dihibur dek Allah, sajak ibu mati, diundang urang jauah-jauah mangaji. Ka Maek, ka Sialang, ka Muaro Peti. Ah, namo lah nan jauah-jauah bateh jo Riau tu. Ah, Siamang Bunyi. Iko ka Biluru ko lah tatampuah urang sajak ka Piladang kini. Lah tatampuah sadonyo. Sampai bateh jo Kacamatan Guguak. Ya. Lah ambo tampuah tu. Jadi ilang jo rusuah tu. Iya kan? Nah, itulah Allah manolong ambo. Ristawardi, walaupun urang lah gaek, den agiah tubuah ang sehat. Iya kan? Den agiah tubuah ang sehat. Tapi ang kabulkan undangan urang, walaupun nan maatur parjalanan tu kini anak. Sabab ndak tatarimo di kapalo ambo ko doh. Nan jadwal kini ko, Pak Al, habis sampai bulan Juli. Ado nan ka Pontianak, ado nan ka Makassar. Iya kan? Nah, di nagari awak ko, kalau Sumatera, nan alun Aceh. Sadonyo lah. Iya kan? Ah, kalau 50 kota ko ka mudiak-mudiak tu lah dulu, masih ko kudian mah. Mungka, ah, namonyo lai. Parumpuang, Simalanggang, Taeh. Banyak namonyo, Padang Kandih. Ya kan? Mungkin di sabagian awak nan tak pajalan, walaupun 50 kota, ndak tantu doh. Sabab, ah, pusek batanam di janjang. Dari Piladang ko sajo puta ka Tuampak, itu pajalanan. Ha. Ya kan? Kalau ambo kecek amak ambo dulu, banyuikan pusek ambo ka jabu. Masuak ka dalam pariuak tanah, masuak pun ka ilia aia tu. Ya kan? Atau kumari pai ambo kini kan. Tapi itu bukan tu, anu sajonyo. Pandapek urang dahulu, pandapek urang dahulu, ndak ado. Di agama ndak ada itu. Ya kan? Jadi kini giliran musajik Furqan. Ka ustad pangurus ko mintak mangaji, ndak mamalah kecek baliau September tadi lai. Tu anak ambo, ambo disuruah dek anak tu lah, "Yah, hari tu ayah ka sinan. Hari tu ayah ka sinan." Tapi alhamdulillah, pangurus Musajik Al-Furqan nyo tolong dek Allah. Kenapa? Sedianyo baliau ka manjapuik ka Padang. Kironyo ado urang di Sago Alaban, nyo mangaji lua. Ya kan? Ai, nyo nan manjapuik. Indak lo jadi ka Padang lo, karano adiak baralek anaknyo. Ah, kami lah pulang samo-samo ka Baso. Ah, ka Baso sajo nyo manjapuik. Ah, urang Sago Alaban tu jadi basadio lo maanta kamari. Indak lo jadi manjapuik Musajik Furqan. Ah, jadi biaya manjapuik tu masuak se ka amplop. Ibu-ibu dan bapak. Tu itu anunyo. Ya kan? Itu garah maksudnyo dimaksud. Baiko indak lo ka Padang nyo maanta lo. Ka Baso. Karano ado anak ambo manunggu ambo. Ya, biko nyo, bang, ko nyo tunggu ambo di ibu ko. Ah, cakap, lai tahu ibu sababnyo. Nyo ka mintak pitih bali minyak. Ah, itulah gunonyo anak, Pak. Ado nan ka mamintak ka awak. Kalau ndak ado anak, tamanuang-manuang sajo. Ka sia pitih ka diagiahan bini, ndak lo ado. Nah, jadi ibu-ibu nan lah bainfak tadi, ambo doaan masuak sarugo. Tapi kalau ado nan ingin labiah gadang di tu, nak capek utang ko tabayia, ya kan? Ado ndak ibu-ibu nan datang kini nan baumua 65 sampai 70? Ado, ya? Ah, kalau ado galang ameh, agiahan sajo lah lai. Ndak ado gunonyo urang gaek pakai galang ameh tu, lai mati tangah malam, biko nyo parabuikan di cucu. Betul kan? Kalau ado nan magalang ameh urang gaek tu, baminantu lah sudah, cucu lah 24. Iya kan? Makan ndak bara nah lah tu. Makan kacang goreng lah batumbuak di sayak. Karano gigi lah abih. Ah, ka wakafan se untuak, ado agiah ka anak ambo nomor duo ko. Ko di kami, galang, cincin. Ko indak nak kini bisuak. Ah, kini alah nan maisi infak tu mah. Ya kan? Berapa pahalanya, berapa balasannya? Nan paliang ketek se lah carito yo. Nan tadi tu ndak berhingga, ah, nan paliang ketek lah, nan paliang ketek ko se gadang ati mandangan. Ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Itu adiak liau yo, minantu baliau yo. Ya kan? Adiak sapupu. Nyo bansaik. Ya kan? Ado lo minantu Nabi kayo, namonyo Utsman bin Affan. Tapi Nabi sayang se kaduonyo, Pak. Itulah Nabi, bedanyo jo awak. Kalau awak, Pak, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih. Ah, kalau lah bansaiknyo, Sutan Bilih. Jadi bininyo sakik, ndak makan-makan, mukonyo lah pucek. Ah, nan ka lamak, Fatimah. Ambo nan ka lamak kurma mudo, bang. Pailah Ali ko mancari sabalik kampuang, ndak ado nan babuah kurma. Taruih ka pasa. Sorang urang manjuanyo, sorang lo ciek lo kurma tu. Lah bajadi arago pitih ndak, ah? Ah, itu bansaiknyo. Ado ndak nan sabansaik tu kini? Ndak kan? Alhamdulillah. Iya kan? Apai pulang, ah, kain namonyo, kain lah bapakai ko, ah. Itu bajua ka pasa Loak. Dapek pitih sarial, bali kurma tu sarial. Lah bakayuah Nabi Ali ko pulang. Bakuayah tu. Lah arok, iko ka dimakan urang rumah. Tapi di jalan, basuo urang gaek batuak darah. Mintak tolong, "Nak, tolong ambo, nak. Banyak urang nan lalu tadi ndak amuah manolong ambo doh. Angok ambo sasak." Ali ko dek dididik Rasulullah tu akhlaknyo rancak. Nyo duduakan urang gaek ko, "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, nak." "Lai barubek, Pak?" "Itulah, nak, jo a ka baubek awak bansaik. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Lai makan apo, Pak?" "Iko lah sapakan ndak makan ko, nak, tungko tambah lamah badan." "A nan ka lamak dek Apak?" "Buah kurma mudo, nak." Lai ado di Ali? Lai. Nan nyo jua tadi kain. Bininyo taragak jo itu. Rasonyo ndak ado awak nan sabansaik itu nan datang kini kan. "Ya Allah, istri saya sakit, tapi usianya masih muda. Orang tua ini usianya sudah lanjut. Ya Allah, saya akan potong buah kurma ini, akan saya berikan sepotong untuknya. Sepotong saya bawa pulang." Nyo karek. Alhamdulillah, nyo makan di urang gaek tu, tempo batuak darah tu. Ndak sasak angoknyo lai. "Tarimo kasih yo, nak, jadi ubek di Apak." "Yo, Pak." "Lai ka talok dek Apak bajalan?" "Insya Allah, nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo." A nan kecek gaek tadi, "Nak kuek na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Ha, kalau awak Ali, Pak? Mati sajolah gaek lai ko, bini sakik lah di rumah. Ali itu luar biasa, Pak. Diberikannya yang sepotong itu. Ya Allah, orang tua ini patut dibantu. Saya yakin yang miskin itu kami, ya Allah. Engkau kaya, maka kami yakin Engkau akan mengganti ini, ya Allah. Iya kan? Ah, jadi gak ragu jo kaki tu malangkah pulang. Bab itu, kok iyo lai saba se istri ko. Kok dapek istri bacilalek di bibia, muncuangnyo samo jo peluru Rambo, tar, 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 tu, ah. Ya kan? Lah jaleh kain ne nang jua, ndak ado nang bawa pulang. Istrinya anak Rasulullah. Tibonyo di laman, istrinyo tu indak sakik lai doh. Lah duduak di teras rumah di ateh kurisi, wajahnyo cerah, mukonyo lah pakai badak apon, tangannyo lah pakai hand body, bibianyo lah sirah, bulu matonyo lah bacaik. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri takik awak bansaik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang batuak darah tadi kecek ayah, kecek Rasulullah keceknyo. Itu bukan manusia, Bang. Malaikat yang menguji abang. Nyo kan lari tadi, Bang. Iyo, nyo lari tadi tampek ambo. Kama nyo? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Mambawa ubek untuak ambo, cek. Baa, sudah ubek tu ambo makan, malah sehat lo ambo kini, ya. Bang, ado titipan untuak abang, nyo latakan di ateh meja di rumah, babungkuih jo sapu tangan. Apo isinyo, Diak? Ndak tahu awak tu, cek. Bang, ko ndak dicaliak? Ndak berhak ambo mancaliak, badoso ambo beko, sabab katonyo untuak abang, cek. Bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh laki apak tibo tu. Nyo ingin tahu isinyo kan? Nah, kironyo 10 buah dalimo. Jadi jan ragu-ragu mangaluakan infak untuk seterusnya pembangunan rumah Allah ini. Saya doakan, ya Allah, gantilah rezeki orang-orang yang rajin berinfak ini, ya Allah. Lipat gandakan rezekinya, lipat gandakan pahalanya. Kenapa? Karena Nabi mengatakan tadi, "Inna sakhiya," orang yang pemurah dekat dengan Allah, qaribum minallah, wa qaribum minanas, dekat dengan manusia, wa qaribum minal jannah, dekat dengan sorga, wa ba'idum minan nar, jauh dari neraka. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idum minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idum minal jannah, jauh dari sarugo. Wa qaribum minan nar, dakek jo. Nah, kalau di Aka Biluru ko, Bu, kecamatan misalnya, ambo sabuik, yo. Kalau bakhil tu, a baso awak siko? Ceke, yo. Kalau kami di ateh kikie. Nan kikie tu lai tahu, Ibu? Ado basi bulek sapanjang, Pak. Kasek. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Ah, tu kikie. Nah, cocok kan? Nah, jadi jangan kikir. Nah, lah duduak kaji ciek tu ah. Kan lah ambo pasan tu ah. Lah, kini jan golput. Ah, tu golput. Indak sato mamiliah. Ibu-ibu, bapak-bapak, lai tahu kaadaan kini baa di DPR RI? Suaro-suaro umat Islam kalah, Pak. Karano sinan banyak anggota tu kini mantan-mantan anak komunis. Lai tahu komunis? Ah, lai, Pak. Iya kan? Ah, jadi pemilu bisuak jan ado awak nan bakicuah. Iya kan? Datang ka KPPS sadonyo. Ado urang awak ko sampai 40% di kampuang tu ndak datang. Bara ruginyo tu. Tu saketek wakia awak. Ha, itu. Ado nan bapandapek, ado nan ka manggaleh ikannyo nyo, ka manggaleh ikannyo ka Pasa Baso nyo. Mamiliah ndak mamiliah, den nasib den co itu jo nyo. Ha, ndak, bukan begitu. Kita harus berpartisipasi. Iya kan? Sesuai dengan hati nurani awak, a nan ka dipiliah. Nan sakik bisuak damam-damam saketek, santan di anak. Jangan ndak ikut. Kalau kalah awak di DPR RI tu saketek urang Islam, nan masahkan undang-undang, urang ndak baagamo Islam tu nan ka lamak dinyo. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak kaum muslimin. Ado nan lah ado dulu, ko digaji, ko digaji, ko digaji, ko digaji. Ai, ko banyak ilang kini, Pak. Karano nan manyusun itu ndak urang Islam lai. Ah, tu gunonyo kito ikuik mamiliah. Jan ado jo pandapek, mamiliah ndak mamiliah, iduik den ka co itu juo nyo. Memang itu tu. Nan ustad tatap jadi ustad. Urang kayo namonyo konglomerat. Ustad di bawah kolong mihrab. Iya kan? Ha, tu. Ndak ado, memang co itu. Awak lah ditantukan dek Allah. Nah, jadi jan ndak sato mamiliah. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kan ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko tanah urang ka diambiak di Batam. Lah baratuih tahun urang tingga sinan. Aka diagiahan untuak Cino tu, Pak. Ya kan? Aco itu, Pak. Ya kan? Kalau tapiliah awak ambacang nan batambiluak. Ya kan? Tamasuakan ka dalam karuang tomat nan busuak. Tapakai antimun Bungkuak. Ah, itu dia. Jadi kita harus jeli. Ya kan? Kalau ndak ado wakia di awak, ndak ado nan ka manyuarakan kebenaran. Awak urang biaso ko sajo ndak bisa doh, Pak. Kalau ustaz mah terbatas modeko ka jamaah masjidnyo. Diundang lo urang itu. Tapi kalau kita ada wakil kita di parlemen, itu dia bisa menyampaikan secara nasional. Dia punya mandat. Inyo duduak sinan tu tasabab di awak, mangkonyo kito harus mamiliah. Tu ko namonyo wakil rakyat, beliau yang mewakili kita. Maka kita yang memilihnya, jangan tidak memilih. Ya kan? Sudah tu, kito jago keamanan. Jan awak ribuik lo beko pakaro mamiliah ko lah salasai, nan manang lah jaleh. Di awak di siko nan manang sumando, mamak rumah kalah, atau ndak basapo-sapoan. Sudah tu. Adiak urang dipakainyo. Ya kan? Ah, itu merusak namanya. Merusak. Calon presiden nan tigo nan ka Apak piliah bisuak tu, ah, itu pernah bakawan dulu tu, Pak, kalau Apak lai mambaco. Iya kan? Ah, kini balawan. Anies Baswedan tu, ah, itu partai terbanyak suaro dapek kutiko pemilu 5 tahun nan lalu. Ah, partai itulah partai pendukungnyo jadi gubernur DKI. Ah, kini baliau balawan jo Pak Prabowo nan partai Gerindra. Mahfud MD pernah dulu tim sukses Jokowi, diangkeknyo jadi menteri Menkumham. Ya kan? Kini inyo pasangan Ganjar. Sabab Jokowi anaknyo jo Prabowo. Apak kana nan 5 tahun dulu baliak. Ya kan? Ambo, Pak. Sia nan ambo piliah jadi presiden tu dulu Pak Prabowo. Ambo mandanganyo kampanye di Padang, dak tangguang. Aset kita sudah banyak dirampas asing, asing, asong. Harus kita kembalikan. Ah, kalahnyo manang Jokowi, nyo malakok ka baliak. Ah, dapeknyo jadi Menteri Pertahanan. Iya kan? Ah, ini, Pak. Ah, urang tu bakawan baliak. Apak lah bacakak di bawah. Ndak basapoan. Ah, itu yang akan kita jaga. Ya kan? Mereka bisa saja rukun kembali, awak lah talanjur batangka di bawah. Ya kan? Jadi nanti sia nan jadi presiden kecek Allah, awak ndak sato mamiliah urang tu doh, tapi inyo nan jadi kecek Allah, itulah presiden kita. Kalau ndak, pindah dari Belerang ko. Kama? Pindah ka Amerika. Asa nan ka Maninjau sajo ado awak nan alun pai. Ka Amerika lo nan ka ado pitih jo pesawat ke. Alah ka Maninjau, Pak, alun. Balun, pitih ndak ado saoto. Ini, ya kan? Jadi kita jaga silaturahmi, keamanan, ketertiban. Mudah-mudahan pemilu ko lancar, jujur dan adil. Mudah-mudahan Indonesia bertambah baik ke depan. Itu sadonyo pasan pangurus alah sampai. Ari ko lah malam kami ka pai ka Padang, anak manunggu ambo di Baso, bapantun ambo ciek ni. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo bakirok lah, yo. Ambo sabalun pai mintak maaf ka jamaah Musajik Furkan atau jamaah musala musajik sekitarnya yang datang sore ini. Saya ucapkan terima kasih masih mau mendengarkan dakwah. Ambo doakan apak-apak ibu dapek pahalo sabanyak titiak ujan ko. Ya kan? Kemudian durian banyak buahnyo. Ambo caliak batangnyo banyak siko. Pi alun babuah. Nyo ado lo urang, ado urang nan mangecek, kalau lah masak durian nanti ambo telepon ustaz. Ambo lah acok dapek sabitu tu. Atau biko lah ambo pakiroan durian ko lah masak, ambo telepon lai nyo. Oh, lah habih, ustaz. Ha. Tu baso urang. Indak batua baso banda itu tu. Ya kan? Ha. Mudah-mudahan nan batani maha tanam-tanaman. Nan manggaleh di Pasa Biladang, kama se pai manggaleh, banyak labonyo. Nan jadi pagawai naiak pangkat. Ya kan? Nan alah ado anak anam tambah anam lai. Ya kan? Supayo anak 12. A kauntuangannyo, Ustaz? Ambo anak ambo iyo indak 12 doh, limo nyo. Ah, ko balian paket. Ko balian baju koko, ko nyo balian kain saruang. Ado nan mambawa raun ka Malaysia. Ha. Kalau duo se anaknyo, antak di bendi ciek, nyo datang ka masjid, ma anak lai? Di nan mudo-mudo ko baranak kalian di. Tapi balaki, jan laki ndak ado baranak jo, heboh urang. Tu. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Ka Allah ambo minta ampun, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.